niya. Sana ilapyan. Sana ilapyan. Yan. Ate, kawan ko. Hola, Dora, mira. Baka na rin yung tiga. Durod! Durod lang tao. Saan ang turun na? Awas! Jadi season. Awas, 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 awas. Ano niya magda? Iya nanti ayo. Hey, hey. Awas. Nanti jalannya dulu mana? Ini.
Sawatan. Ayun nila lo. Nang kaya kan agad dia ni. Ata sa ruang. Yap, yap. Diam, diam. Yo. Hey. Hey! Hey, hey! Yeah.
orang ni kawah wah macam ni. Apa lah?